Tuchun tuzanlei i Tuchun tuzanlei i nau thar ap ding kan ngeihmi hi a min ah Van Thuai Bik a si. Pu Ni Chum Er le Pi Hlen Nun Siam i an fapa pakhatnak a si. I kan caan hmannak hitin si lai. Baibal ka rel lai, ka rel dih tikin thlacamnak ka rak ngei lai. Cu khawh dih hnuah thluachuah peknak Baibal relnak in caan kan hmang ṭhan lai. Cu khawh hnu cun nu le pa he kut i tlaihnak a si lai i cucu kan caan hmannak a si lai. Baibal kun rel ta lai. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thianh caan kha Joseph le Mary caah cun a phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chanh awkah Jerusalem khua ah khan an kalpi. Bawipa nawlbia chungah cun nan fater pa a simi hna paoh kha Bawipa sinah nan pekchanh hna lai tiah aa ṭial. Cun Bawipa nawlbia nih ṭhuro tuah khat asiloah laileng no pahnih raithawinak ah nan pekchanh hna lai a ti bantukin annih nih raithawinak kha an pekchanh. Salm dal fung 127nak caang thumnak. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Thla kan cam hna lai. Lei le van ah cungnung bik kan biak Bawipa kan Pathian, Vawleicung minung na fale hna hi na kan dawt tuk i Bawipa minung lei khel in kan tuah khawh lomi kan si khawh lomi pinlei in na thluachuahnak he lam na kan hruai, na kan thuamh i cuticun Bawipa na kan zohkhenh, na kan kilven lawng si loin tuzan lei caan zong Bawipa Pu Ni Chum le Pi Lanun Siami sinin fapa rosung van hruai bik nun kan pek ṭhan tikah Bawipa na sinah lunglawmhnak kan chim, na min kan in thangṭhat. Dawt thiam Bawipa, nu le pa hna nih hi kan fapa te hi Bawipa sinin kan hmuhmi a si caah Bawipa nih a duhning in kan hruai piak seh law thluachuahnak kan pek piak seh law cuticun thluachuah a hmumi fapa, nangmah hmaika le zapi hmaika mithmai ṭha a hmumi fapa siseh tiin tuchun tuzan lei caan hi na biakinn thiang ah an rak chuahpi. Hi an chuahpimi hi Bawipa nangmah hmaika an chuahpimi a si bantukin nang nih run cohlan piak hna law nu le pa nih an duhnak an saduhthah Bawipa a tlin khawhnak hnga nangmah thluachuah peknak kan herh i nang kan in bochan i hi kan fapa te hi nihin ni caan ah na kut chungah kan rak chiah. Nang nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko. Kan zohkhenh kan kilven piak, thluachuah phunskip kan pek piak. Cuticun Bawipa nu le pa caah thluachuah phortu fapa a si i Khrihfabu le miphun ram caah thluachuah a kan phortu bochan tlak fapa a si khawhnak ding tiang in nang nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Hi fapa te thluachuahnak a kan petu cu nangmah na si bantuk in na sinah lunglawmhnak kan chim i hi kan fapa te a nunnak hi a thar in na kut chung kan chiah ṭhan. Nangmah duhning in kan zohkhenh kan kilven piak in thluachuahnak na kan pek piaknak hnga ding caah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Van hruai bik Bawipa nih thluachuahnak in pe in in zohkhenh ko seh. Bawipa nih na cungah a hmai tlanter seh law vel in ngeih ko seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe seh law daihnak in pe ko seh.